Phooj ywg, thaum koj pom koj lub xov tooj muaj kab ntawv xub qhaib li no, thov koj pab nias rau, ho nias ntxiv rau lub tswb thiab lub saum toj muaj ob tug tis, nias rau lub saum thiab, ho nias rau tus ntiv tes tsa xoo. Tom qab thaum koj nias tag nrho li ntawd, yog hais tias kuv ho muaj nkauj muaj nees muaj video muaj dab neeg kuv upload kiag, ces yeej yuav ya plho tuaj rau koj lub xov tooj los yog koj lub computer, koj yuav yog thawj thawj tug xub tau saib thiab xub tau pom. Ua tsaug koj tseem pab nias pub rau kuv thiab. Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Nyob li lub sij hawm no kuv yuav los muab ib zaj neej neeg coj los mus piav rau peb sawv daws tau mloog. Zaj neej neeg no rau lub npe hais tias tub nyab tsis hlub niam thiab txiv thaum kawg thiaj tau txoj kev npam kev khaum. Yog li ntawd yuav muab hais rau cov tub cov nyab lossis yog hais tias koj tus tseem tab tom nrog niam thiab txiv nyob, tsim nyog nqe zoo khaws los koj yuav khaws coj mus ua kev kawm. Nqe tsis tsim nyog khaws vam thiab cia siab tias koj yuav tsis khaws, koj yuav muab pov tseg. Yog li ntawd thov caw tag nrho nej sawv daws los koom nrog kuv mloog kuv piav thaum pib kom txog rau thaum xaus seb ho yuav piav tau zoo li cas. Vam thiab cia siab tias koj yuav nkim koj lub sij hawm caum mloog kuv ib nyuag pliag tom ntej no. Nyob rau ib lub zos txawm muaj ib nkawm niam txiv sib yuav los mus tau 8 lub xyoo, ces nkawd yeej tsis muaj tub tsis muaj ki li, ua rau nkawd ntshaw me tub me nyuam kawg nkaus li. Tej niam hlob txiv ntxawm uas sib yuav ua ntej nkawd thiab yuav tom qab nkawd luag twb muaj tub muaj ki txaus txib lawm, tab sis nkawd niam txiv no nkawd txoj hmoo tsis muaj ces nkawd txawm tsis muaj ib tug li. Yog li no nkawd kuj tau sab laj nrhiav neeb nrhiav tshuaj los ntau zaus lawm yeej tsis muaj li. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau mus nug ib lub zos dhau ib lub zos, kuj txawm muaj ib tug niam tais pog laus thiaj li tau qhia rau nkawd tub nyab ntawd hais tias, yog neb xav tau me nyuam no, kuv paub kuv muaj ib tug niam tais nyob rau lub zos sab tod. Nws twb kheev muab tshuaj rau cov neeg muaj me nyuam los coob leej ntau tus lawm. Yog neb txhob siab deb no, neb ho pais lawm sab tod seb ho puas ntsib nws. Lub sij hawm no nws yog ib tug poj ntsuam lawm xwb, neb mus nug neb yeej paub kawg. Thaum neeg zej zog qhia li ntawd rau nkawd ces nkawd kuj txawm ntim su zias thiab ob leeg yeej ua ke taug kev ntsoov tuaj lawm. Rau lub zos puag tom muaj tus niam tais poj ntsuam tod ces nkawd kuj txawm mus nug cov neeg zej neeg zos tod. Ib tug dhau ib tug kuj muaj ib tug kuj tau qhia rau nkawd hais tias yeej muaj kawg, tus niam tais poj ntsuam ntawd nyob rau nram ntug zos nrad, nws tsis nrog tub tsis nrog nyab nyob lawm, nws txiv tuag lawm. Ces yog li no neb mus lawm nram lub zos, ntug zos nrad es lub tsev kawg nkaus lub tsev me me nrad. Yog li ntawd ob tug niam txiv ntawd thiaj li tau taug kev ntsoov tuaj mus rau nrad, tuaj mus txog niam tais poj ntsuam kuj tseem nyob thiab. Nkawd thiaj li tias, nyob zoo os niam tais, wb tuaj wb xav tuaj saib koj ib pliag, koj puas khoom, koj puas nyob hauv tsev, yog nyob hauv tsev no ces wb nrog koj tham. Tus niam tais thiaj teb tias, me tub me nyab neb tuaj los? Kuv tsis muaj hauj lwm dab tsi ua thiab, ob hnub no tsis muaj hauj lwm ua lawm, los los nag li ces qoob loo tej los tsis tau mus ua. Neb tuaj no muaj dab tsi neb ho xav tuaj ntsib kuv? Tus leej txiv thiaj li hais ntxiv tias, niam tais, wb tuaj no yog wb xav tuaj thov koj, vim yog wb twb sib yuav los tau 8 lub xyoo no me nyuam wb yeej tsis muaj ib tug li. Hais txog tshuaj los wb yeej nrhiav, hais txog neeb los wb yeej ua los ntau thaj ntau leej txiv neeb tuaj ua yeej tsis muaj. Ces yog li no kuv xav thov koj txhob tso tseg thiab koj hlub wb thiab es koj ho muab tshuaj pub rau wb seb wb ho puas muaj me tub me nyuam kom thooj teb xwm chaw thiaj xav ua neeg os niam tais. Tus niam tais thiaj teb ntxiv tias, me tub thiab me nyab, neb tseem hluas hluas kawg nkaus li ua cas txawm siv hais tias tsis muaj me nyuam? Nkawd thiaj li hais tias, niam tais, wb yeej sib yuav los ntev lawm tsis muaj me nyuam lawm ces ntshe yeej yuav tsis muaj tiag tiag, yog tsis nrhiav ces yeej tsis muaj. Ces twb nrhiav los tau 4 lub xyoos no lawm na. Wb sib yuav tau yim lub xyoo ces tau plaub lub xyoos tsis muaj ces wb ho nrhiav tshuaj tau plaub lub xyoos rau xyoo no ces yeej tsis muaj li. Tab sis zaum no wb tuaj txog no lawm ces lub dag lub zog, txoj kev vam thiab kev cia siab yuav tso tag nrho rau koj, vam tias koj yuav pab wb. Tus niam tais thiaj hais ntxiv tias, me tub thiab me nyab, neb txawm tuaj txog ib zaug los ntshe yuav pab tsis tau neb. Ntshe neeg zej zog lam hais xwb, kuv yuav tsis paub tshuaj thiab kuv muab tsis laib rau neb, es neb txhob tu siab, neb kav tsij mus nrhiav lawm tom ntej seb puas muaj leej twg paub es ho muab rau neb tsam nyob ho lig rau neb nawb mog. Yog li ntawd tus leej txiv thiaj li tau los txhos caug ntua hais rau tus niam tais poj ntsuam hais tias, niam tais, txawm phem thiab zoo los wb yeej tuaj txog ntawm no lawm. Twb tsis yog cov neeg tom peb zos hais xwb, cov neeg hauv zej zog no los lawv yeej qhia tias koj yeej txawj muab kawg. Koj txhob xav dab tsi, koj kav tsij muab rau wb, koj txawm ho yuav sau nqi li cas los txij li wb muaj wb yeej yuav muab kom tau rau koj, tsuas yog muaj tub muaj ki pub rau wb xwb ces wb txaus siab lawm. Vim hais tias tsis paub tias yog tim kuv tus poj niam los yog hais tias yog tim kuv. Tsis tag li ntawd kuv los kuj hlub kuv tus poj niam kawg nkaus li thiab kuv tsis xav yuav ib tug niam yau coj los tsim txom nws. Lub neej yuav niam loj niam yau twb pom los coob leej ntau tus yeej tsis sib haum, lub neej tawg tag ces kuv hlub kuv tus poj niam dhau lawm. Ces yog koj tseem pab tau los thov koj pab kuv, pab kom wb muaj, wb txaus siab yuav muab nyiaj rau koj kom tsim nyog li qhov koj pab tau wb. Yog li ntawd tus niam tais thiaj li hais tias, me tub thiab me nyab, yog neb hais npaum li neb lawm ces kuv mam li piav rau neb mloog. Nyob li kuv lub neej tod tam sim no kuv ua poj ntsuam li no los twb yog thaum ub kuv tsis muaj me nyuam li neb ntag. Ces kuv tau mus hiv tshuaj, kuv tus txiv wb mus hiv tshuaj ces lawv muab tau cov tshuaj no rau wb. Lawv yeej muab lub hauv paus los hais tias cov tshuaj no muab mas me nyuam muaj xwb xwb li, tab sis yog tau tus ntxhais mas tsis luaj li twg, yog tau tus tub mas me ntsis tawv ncauj, tsis tshua mloog lus, tsis tshua hlub niam thiab txiv, es neb ho puas txaus siab? Yog neb tsis txaus siab no los tso tseg zoo dua, ho yog neb tias li cas los neb txaus siab no, ces kuv mam muab rau neb. Yog koj yeej hlub koj tus poj niam npaum li koj hais, kuv mam li nrhiav tshuaj rau neb los tau. Yog li ntawd thaum tus txiv neej ntawd nws hnov li ntawd ces nws txawm pe kiag tus niam tais ntawd ob pes, nws hais tias, niam tais, txawm phem thiab zoo los ntshaw tub ntshaw kiv dhau lawm. Lub neej tam sim no twb 30 xyoo lawm, yog tsis muaj tub tsis muaj ki ntshe yuav tsis zoo dab tsi. Ces yog li no zoo li cas los xij thov koj pab muab tshuaj rau wb xwb wb txaus siab. Yog li ntawd tus niam tais thiaj li saib zoj lub caij nyoog los tseem ntxov thiab. Tus niam tais thiaj li tau tua kiag ob tug qaib sam, muab kiag ib co tshuaj coj los ntsaws kiag rau hauv ob tug qaib nrog cev. Ces yeej tsis hau na, cia li muab cub, yeej tsis pleev ntsev li. Cub siav siav los ces cia li muab rau rau ntawm lub rooj mab ces txawm hais rau tus tub thiab tus nyab ntawd tias, me tub thiab me nyab, sij hawm no kuv ua tau tshuaj lawm. Neb los noj na, nyias noj nyias tus, noj tsis pub seem li ntag, tseg pob txha pov tseg xwb, nqaij ces yeej meem noj kom tas. Ces lub sij hawm thaum tus niam tais rau tau zoo rau ntawm rooj ces nkawd txawm los zaum kiag rau sab nrad ces nkawd noj nyias noj nyias tus ntag. Ces nkawd ke noj, tus niam tais ke ntuas ke noj ke ntuas ke noj ke ntuas, noj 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 tag nkawd, noj tag nkawd tus qaib ces tus niam tais ntawd kuj ntuas tag. Ces lub sij hawm ntawd twb yuav tsaus ntuj lawm thiab lauj. Ces tus niam tais thiaj li tias, hmo no tsis pub neb mus tsev nawb, neb yuav tsum nrog kuv pw rau ntawm kuv tsev ntawm no, vim tias lub ntuj los yuav tsaus, thiab kuv xav kom neb ua kuv luag pw ib hmos, tag kis neb mam li mus. Yog li ntawd leej txiv yeej xav tias tus niam tais twb muab tshuaj npaum li no lawm, wb twb tsis tau muab nyiaj rau nws, wb tseem xav yuav ib tug npua coj los mus tua tiam nws, pw kuj pw. Tus niam tais kho kiag tau lub chaw rau tom lub txaj qhua, ces tus niam tais txawm hais rau tus tub thiab tus nyab hais tias, me tub thiab me nyab, hmo no neb txhob txaj muag na. Kev niam txiv hmo no yeej meem muab kom txaus txaus ntag, ua tau li cas ua ntag. Yuav tseem ceeb hmo no vim kuv tej dab tej qhua nrog kuv nyob nrog neb nyob ces yuav pov neb, ces hmo no yog hmo tseem ceeb rau neb nawb. Ces ob lub sij hawm ntawd kuj tsaus ntuj lauj, tsaus ntuj ces nag zom zom los nag thiab ces thaum pw nthi tua kiag teeb lossis tua kiag hluav taws ces tsaus ntuj nti, nag nrov xuav. Ces ua cas ob tug niam txiv txawm ua niam txiv ntag lauj, hle tsuag tsuag khaub ncaws tag nrho. Tus txiv kuj hnov cas tus txiv yuav muaj zog tag npaum li ntawd. Hmo ntawd tus txiv yeej nce tus niam ib hmos yeej tsis nqis li ntag. Thaum qaib twb qua kiag thawj tsig, ces leej txiv mam li hnov sab ces mam li pw tsaug zog. Thaum hnov los ces tus niam tais poj ntsuam thiab nws tus poj niam nkawd twb sawv los ua tshais siav. Ces tus leej txiv thiaj li hais rau leej niam hais tias, Koj niam, hnub no wb tsis tau mus tsev, wb nrog niam tais nyob ib hnub ntxiv thiab tso. Ces yog li ntawd nkawd thiaj sawv ntxov mus nrhiav yuav tau ib tug npua thaj tsam li plaub cheej ntawd. Nkawd coj los tua zoo zoo ces ua vom zoo zoo. Nkawd coj los rau kiag rau ces muab tus niam tais hu kiag zaum tuaj sab pem, nkawd muab tau peb choj nyiaj tso plhuav rau lub phaj. Nkawd tuaj kiag sab nrad thiab hais rau niam tais tias, Niam tais, wb zoo siab hnub no koj muab tshuaj rau wb lawm, txawm yog muaj thiab tsis muaj los wb zoo siab, wb txaus siab. Tus npua no wb tua los teev los tiam koj tej dab tej qhua tiam koj ho peb choj me nyiaj no ces yog muab ua nqi neeb nqi tshuaj rau koj es kom muaj kuab, koj muab rau wb los kom wb tau tub tau kiv, wb muab nyiaj rau koj los kom koj tau nyiaj siv. Yog li ntawd tus niam tais kuj txais lawm, tus niam tais kuj tsis hais dab tsi thiab, ces nkawd kuj cia li muab tus npua ntawd coj los txhoov rau tus niam tais poj ntsuam ntawd lawv sawv daws noj tag. Nkawd thiaj li tau los tsev lawm. Thaum nkawd los mus tsev, ua li cas tus txiv hnov mas tus txiv muaj zog kawg nkaus li, ho tus niam los zoo siab tshaj plaws li hais tias, Hmo no kuv tus txiv cas yuav muaj zog ua luaj li, yuav nce kuv ib hmos yuav luag kaj ntug. Ob tug mas tham zoo siab thiab luag ntxhi xwb. Tom qab thaum los txog ntua tsev nkawd kuj los nyob tau kiag ib lub hlis, tom qab ua cas tus niam txawm cia li txawj dhuav zaub dhuav mov, txawj ntuav ub iam li tej neeg muaj me nyuam tiag. Ces ob tug niam txiv ces yeej zoo siab lauj, zoo siab tshaj plaws li tsis muaj dab tsi coj los pauv tau. Nkawd ob leeg yeej xav tias sim neej no kheev lam wb tus me nyuam hauv no es yog tus me nyuam tub los tuav ncej dab ncej qhua mas ntshe wb yuav zoo siab heev. Ob tug niam txiv mas sib tham luag ntxhi xwb. Yog li ntawd nyob los rau ib nyuag ntu tom qab uas twb tau cuaj lub hlis nkaus twb pom pom tus me nyuam ces twb yuav so tiag tiag. Ces ho los ti nkaus rau lub niag caij tus niam los mus so ces kuj txawm los yug tau ib tug yog tus me nyuam tub raws nkaus li nkawd lub siab xav. Ob tug me niam txiv mas yug tau poob thav saib kiag pom tus me qau thiab lub me noob qes dai vias xwb mas zoo siab tag ib sim neej. Tus niam ces muaj zog tshaj plaws, txawm yug me nyuam ob ceg ntuag tag los tus niam yeej tsis hnov sab li. Ho leej txiv ces zoo siab tiag tiag li, tawm plaws nraum zoov luag nrov nrov hais tias, Zaum no kuv muaj tub muaj ki lawm thiab lub teb lub chaw yeej saib taus kuv kawg. Npaum li no lawm, tsim nyog peb cov tub yuav tsum hlub niam thiab txiv na. Yog li ntawd ho los mus txuas ntxiv rau qhov tau pais ntawm nkawd. Thaum uas tus txiv tau tus tub ntawd coj los deev lub siab lawm ces tus txiv mas nquag rhaub dej rau da, nrhiav zaub nrhiav mov rau tus niam noj yam tsim nyog kawg nkaus. Nkawd kuj tu los tau ib ntus tom qab no twb muaj yog yim lub xyoo lawm. Tus me nyuam ntawd yog ib tug me nyuam tawv ncauj tshaj plaws li, tsis mloog lus kiag. Nrog tej me nyuam nruab zej nruab zog mas yeej tsis haum li, nrog lawv ces ntaus lawv xwb. Zaum puav lawv tej niam tej txiv tsis ua lus ua xaiv tuaj ces kuj kav liam. Zaum puav lawv tej niam tej txiv kuj tso xaiv tso lus tuaj. Ces muaj ib zaug tus tub ntawd, yog muab piav rov qab dua ib lwm ntxiv, tus tub ntawd nkawd xav hais tias nkawd yuav muab tis lub npe hu ua Pob Zeb no es kom ruaj li zeb khov li tsua, es thiaj tsis muaj mob tsis muaj nkeeg thiab tsis muaj leej twg ua tau phem rau nkawd. Nkawd cia siab tias nkawd tus me nyuam pob zeb ntawd loj tuaj yuav tawv li pob zeb yuav hlub nkawd, ces nkawd muab hu ua Pob Zeb no na. Ces yog li ntawd lub sij hawm thaum uas tus me nyuam ntawd mus thab plaub mus muab lawv ib tug me nyuam ntaus sab heev, ces lawv tso lus tuaj hais tias kom hais lawv tus me nyuam ntawd ntaus lawv tus me nyuam nruab zog ntawd sab dhau lawm, yog tsis tsum lwm zaus lawv yuav ua plaub rau, yuav kom ua plig, tuag los yuav kom lav. Ces leej txiv thiaj li los nthos nkaus tus tub Pob Zeb sab tes tias, Me tub, hnov hais tias koj mus ntaus lawv tus me nyuam nrad sab kawg nkaus no, ua li cas ho ua li koj? Ntau zaus koj ntaus lawv kuv twb hais koj kom tsum, tsam tau plaub, zaum no tau plaub lawm tiag. Yog vim li cas koj thiaj pheej ntaus lawv es ho tsis yog lawv ntaus koj li? Nws tsuas hais tau tib los mas hais tau khib neeg kawg na, nws teb hais tias, Lawv yeej tsis tau ua li cas rau kuv, tab sis tus me nyuam ntawd tos kuv ntaus los kuv pheej ntxub ntxub. Nws txiv thiaj li hais tias, Me tub, es lawv ho ntxim ntxub li cas, lawv ua li cas rau koj, koj ho ntxub lawv es koj ho yuav ntaus lawv? Los nws yeej tias, Lawv tsis tau ua li cas rau kuv, tab sis kuv ntsia nws ces kuv ntxub ntxub nws ces kuv ntaus xwb. Ces tus me nyuam ntawd ces muab Pob Zeb no ces tawv heev na, tawv kawg nkaus li ces leej txiv nplua taws ceev ceev ces leej txiv txawm nthos nkaus sab tes, tuav hos nthos nkaus ib daim txhib tawg coj los ntaus nws ob sab pob tw ces yeej ntaus mob thiab siv zog qhav ne. Ces nws yeej tsis quaj ib suab li na. Leej txiv ntaus nphawv nphoov los nws yeej ntsais nws muag duj doov xwb. Thaum leej txiv ntaus muaj ob peb teg tag nrho, leej txiv xav tias ntshe yuav zeem no, nws yeej tsis quaj ib suab tsis hais ib lo lus li. Thaum leej txiv tsum kiag ces nws tsuas hais tib lo tias, Koj xav ntaus kuv dim os, kav tsij ntaus mas, ntaus lwm hnub kuv zog txaus tso kuv mam li pauj rov qab. Zaum no kuv tseem me kuv tsis tau muaj zog xwb. Tseem hais li ntawd rau leej txiv xwb thiab ces leej txiv chim heev. Ces leej txiv thiaj li tso plhuav sab tes, leej txiv tias, Tej me nyuam no ua cas yuav mus tawv tag npaum li ntawd? Yus yuav ntaus kom ntshai yus no tseem twv yus thiab. Zaum no nws tseem me, tsam lwm hnub nws loj, nws haj yam yuav ua rau yus ntshe yus yuav tsis yeej tsum txhob ntaus lawm. Ces leej txiv txawm cia li tsis ntaus tus me nyuam ntawd ntxiv. Ces leej txiv chim siab tias ua cas tus me nyuam no yug tau tib tug xwb yuav mus tawv ua luaj li no, es tsam ib pliag ho tawv nkaus li tus niam tais poj ntsuam hais es yuav ua cas hais tau. Tsis muaj twb ntshaw ntshaw thiaj mus hiv tshuaj tag peb choj nyiag, ua li cas tseem tau ib tug me nyuam tawv ncauj luaj li. Txawm li ntawd los yog siab tub siab ki lawm ces leej txiv yeej kav liam thiab, yeej ua siab ntev tu. Twb los ntev tau 16 17 lub xyoo, ces tus me nyuam ntawd twb loj lawm na. Twb loj heev lawm ces tus me nyuam ntawd kuj txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau lub zos sab tod tsis deb thiab. Ces nws lam loj ntawd xwb nws yeej tsis pab niam thiab txiv ua qav ua num, tsis pab ua liaj ua teb ib hnub li lauj. Pw sawv lig lig, niam thiab txiv ua tau tsa sawv noj tshais ces noj tshais tag ces nthos nkaus hneev nkag rau tom hav zoov tua nas tua noog, mus yaum phooj ywg mus tham hluas nkauj rau ub rau no, niam txiv yuav ua noj ua haus sab li cas los tsis quav ntsej. Tej thaum niam thiab txiv twb mus liaj mus teb los txog, xav tias ntshe yuav nyob hauv tsev pub qaib pub npua tos thiab yuav rauv taws tos. Los txog vaj tsev tsaus nti, qhov rooj ces muab kaw cia, qaib npua ces quaj ziag qees xwb tsis muaj tus pub. Ces nkawd mam li los xeem pub qaib pub npua, mam li xeem los mus rauv taws ua hmo noj. Twb tsaus ntuj ib nyuag pliag mam li pom los. Nkawd nug tias, Me tub, hnub no koj mus dab tsi lawm es koj ho yuav lawm ib hnub nkaus ho tsis los pab rauv taws thiab pub qaib pub npua li, qaib npua tshaib plab ua luaj? Lawv nws tsuas hais tib lo tias, Tej ntawd yog neb tej xwb, neb mam ua neb. Lwm hnub kuv muaj neej kuv tu kuv cov kuv mam li pub, neb cov ces neb pub neb xwb. Ces yeej hais li ntawd rau ob tug laus xwb thiab ces ob tug laus hais tsis tau li cas lauj, ib tug me nyuam xwb, hlub hlub thiab. Ces nyob nyob los tau tom qab no, lub niag sij hawm twb yog, nws twb muaj yog 19 xyoo ham 20 xyoo kiag, ces nws txawm pais yuav tau nws tus hluas nkauj nyob rau lub zos sab tod los. Yuav tau tus poj niam ntawd los txog ces nws niaj hnub pw niaj hnub pw xwb lauj, niam thiab txiv mus ua noj haus ces nws tsis mus li. Thaum nyuam qhuav los txog ces tus nyab kuj yeej tseem tseem txaj muag thiab ces nws tsis mus los tus nyab yeej mus na. Nthos nkaus hneev ces nws hais rau tus nyab tias, koj nrog niam thiab txiv nkawd mus ua teb, es kuv mus tua nas tua noog ib tsam thiaj tau hmo peb noj. Ces o, yog nyab tshiab thiab hais heev los txaj muag thiab lawm. Ces kav liam lauj, niam thiab txiv nkawd twb tsis hais ces puam chawj. Ces tus nyab cia li dai niam thiab txiv mus ua teb, ho tus tub ces nqa hneev ploj tom ntug zos. Poj niam thiab niam thiab txiv mus dhau lawm ces rov qab los pw tsa taw cos xwb. Yog li ntawd twb los tau ib nyuag ntu, ces o, tus nyab ntsia li cas los tus tub yeej tsis mus ua noj haus li. Ces tus nyab txawm chim thiab cem hais tias, ua li cas kuv los yuav koj no tsim nyog koj yuav coj kuv mus ua noj haus? Ua li cas kuv yuav koj, kuv coj koj, koj ho tsis mus, es koj ho tsis coj kuv, es kuv zoo li neeg muaj txiv kuj tsis yog. Kuv muaj txiv kuv ho nrog niam thiab txiv nkawd xwb, ho tsis muaj koj nrog. Yog li no kuv xav tau tus txiv nrog kuv ua ke ua noj ua haus rau ub rau no, lub nra sib kuv mam ris, lub nra hnyav yuav thov nws pab ev. Es koj niaj hnub pw niaj hnub mus ua si, koj twb tsis pab kuv li ces kuv tsis nrog koj niam thiab koj txiv ua noj lawm, kuv yuav nrog koj nyob xwb. Ces npaj no ces mus ua noj haus ces niam thiab txiv hais ces nws tsis mus ntag lauj. Ces tus nyab tias, niam thiab txiv, kuv tsis mus lawm, kuv tsis yog yuav neb, kuv yuav neb tus tub. Neb tus tub tsis mus ces kuv tsis mus, neb tus tub tsis ua ces kuv tsis ua. Thiab neb tus tub hais tias yog ntawd ces kom kuv txhob mus, es wb nyob es neb mus xwb no. Yog neb coj tau neb tus tub mus ces kuv mus ntag, neb coj tsis tau ces kuv tsis mus li. Ces o, niam thiab txiv hais pes tsawg los nws hais tias, nej tej laus nej kav tsij ua nej, lwm hnub nej tuag lawm peb cov hluas peb mam ua peb. Lwm hnub kuv yug muaj ib co rau kuv mam li ua kuv cov no, tam sim no kuv yog neb tus, neb peem ntshaw ntshaw kuv diam ne, nrhiav neeb nrhiav tshuaj es thiaj muaj kuv ne, kav tsij ua rau kuv noj, lwm hnub kuv mam ua rau kuv cov noj. Kav tsij ua tsuag tsuag tsam lwm hnub neb laus lawm neb tuag lawm ces neb ho tsis tau ua, neb xav xav ua tsis tau ua. Hais cov lus khib khib niam thiab txiv li ntawd xwb lauj. Yog li ntawd niam thiab txiv hais tsis tau ces niam thiab txiv txawm cia li tso tseg niam thiab txiv lawm, tus nyab kuj cia li tsis nrog niam thiab txiv mus ua noj thiab ntag lauj thaum ntawd. Ces twb nyob los tau ib lub xyoos nkaus ces o, muaj ib lub niag caij nyoog, niam thiab txiv nkawd niaj hnub mus ua teb los txog, tub thiab nyab niaj hnub tua qaib noj, niam thiab txiv twb tsis paub txog. Ces muaj ib zaug tag kis ntawd txawm pom kev, niam thiab txiv txawm mus teb lig zog. Ces Pob Zeb thiab Pob Zeb tus poj niam nkawd txawm pw hauv txaj ces tus nyab Pob Zeb txawm sawv los tua ib tug qaib sam, xav tias ntshe tua laib muab vom zoo zoo li ntawd es yuav muab dua rau lawv noj ua tshais, niam thiab txiv yuav mus ua teb es nkawd yuav nyob. Ua cas vom tau siav siav los cia li nqa rau hauv txaj ntsiag to xwb, niam thiab txiv tos tos tsis pom nqa tawm los ces nkawd yeej paub tias ntshe tus nyab thiab tus tub nkawd tsis pub nkawd noj, ces ob tug laus cia li lam noj mov qhuav mus ua teb lawm. Ua li ntawd lauj ces ob tug laus tu tu siab kawg nkaus li. Dhau ntawd los tom qab ntawd muaj ib lub niag caij nyoog uas yog lub caij Pob Zeb niam thiab Pob Zeb txiv twb ua liaj ua teb tag ces los nyob ua ke. Ces Pob Zeb ntxub ntxub niam thiab txiv lauj, niam thiab txiv los nyob ces tsis zoo puag poj niam, pw tsis zoo tawb poj niam ces Pob Zeb txawm hais tias, yog niam thiab txiv nkawd los lawm ces laj laj nyob sib ntsia ces wb ho mus pw pem teb, mus nyob pem teb no. Ces Pob Zeb txawm cia li kom tus poj niam npaj. Tag kis ces nkawd txawm cia li npaj ntxov ntxov tsis noj tshais li, nkawd cia li mus rau puag pem teb lawm. Nkawd twb ntim ob tug qaib ciaj ciaj coj pais npaj coj mus tua noj pem ntag. Ces thaum Pob Zeb thiab nyab Pob Zeb nkawd mus rau pem teb ntxov ntxov lawm ces ob tug laus kuj lam sawv los npaj tshais noj thiab cia li nyob cuav zos. Nkawd twb nyob tau ob hmos, tau ob hnub lawm los mas, tau ob hnub cas hnub thib ob sawv ntxov ntawd tus niam pog sawv los ua tshais ua cas hnov tsw tsw lwj hauv tub thiab nyab Pob Zeb nkawd lub hoob pw tuaj ces tus niam pog thiaj hais tias, yawg thaub, ua li cas hnov tsw tsw lwj hauv tub thiab nyab nkawd chav pw tuaj, yog dab tsi? Ces tus niam pog thiaj li qhia rau tus txiv yawg li ntawd, tus txiv yawg thiaj li los ua li cas tsw tsw tiag thiab. Tus txiv yawg thiaj hais rau tus niam pog tias, Koj niam, koj sim nkag kiag mus xauj seb yog dab tsi nyob hauv, ua cas yuav tsw lwj tag npaum li no. Ces tus niam pog thiaj li qhib plho rooj paim nkag plho rau hauv thiab mus xyuas na ntuj, tub thiab nyab Pob Zeb nkawd muab ib sab qaib noj tsis tag zais tso rau ntawm nkawd qab hau ncoo. Ces twb lwj lwj tsw pos tsw lwj kiag lawm. Mam li saib hauv nkawd qab txag na cas cov pob txha qaib nkawd noj tag nkawd muab pov rau hauv pawg lug twb tsis cheb mus pov tseg thiab. Tus niam pog mam paub hais tias nkawd zais qaib noj rau hauv txaj tsis yog noj ib tug, noj los ntau ntau tus lawm, cov pob txha qaib pov hauv ces ib pawg ntxim twb yog xya yim tus qaib ntawd lawm. Ces tus niam pog chim ceev ceev ces tus niam pog txawm quaj, quaj ntsuj ntshij tawm los ces tus txiv yawg thiaj ntsia zoj cas tus niam pog quaj quaj. Tus txiv yawg thiaj li hais tias, Me thaub, ua cas koj ho quaj? Ces tus niam pog thiaj li tawm los hais tias, Koj txiv, koj tus me tub, koj hlub hlub wb ntshaw ntshaw, koj sim mus saib seb mas, hauv nkawd chav pw hauv koj thiaj paub tsam koj tsis ntseeg kuv. Yog li ntawd Pob Zeb txiv thiaj li tau nkag plho rau hauv Pob Zeb nkawd chav pw, thiaj mus saib na ntuj, sab niag qaib twb tsw lwj tsw pos ntxiag lawm, zoo qhov muab lub hauv ncoo npog lawm es yoov tsis ua qe thiab tsis ua kas xwb, yeej tiv tsis tau li lawm. Ho hauv lub qab txag ces tseem muaj ib pawg pob txha qaib li hais tiag. Ces o, Pob Zeb txiv yeej chim siab heev, tab sis luag yog txiv neej ces luag tsis nroo tsis hais xwb, tab sis hauv Pob Zeb txiv lub siab ces yeej hais twj ywm tias, Koj tus nyuag tub dev no, koj niam lim hiam rau koj niam wb ob tug laus diam, wb khwv khwv tu koj, wb thov thov muab muab tshuaj thiaj muaj koj, tsim nyog koj yuav hlub wb sav cas koj yuav siab phem luaj. Koj mas lub neej yeej yuav tsis kawg yeej yuav npam xwb los. Yog li ntawd Pob Zeb txiv tawm los Pob Zeb txiv thiaj tias, Me thaub, koj tsis txhob quaj. Yog koj nqhis qaib ntau li ntau nram cooj nrad cas ho tsis tua noj es pheej yuav yoo, es cia tub thiab nyab Pob Zeb nkawd muab cov qaib noj ib nrab pob txha pov pawg lug hauv xwb es wb niaj hnub mus ua teb wb tsis paub txog niam noj ntsis nroj ntsis tsuag ua tshais ua hmo xwb. Koj txhob quaj, kuv mam mus ntes ob tug los tua wb noj. Ces Pob Zeb txiv thiaj li mus ntes tau ob tug lau qaib sam coj los tua kiag, vom siav siav, rau kiag thiaj li cab kiag Pob Zeb niam tes coj los zaum kiag. Ob tug thiaj noj, Pob Zeb txiv thiaj hais tias, Me thaub, txhob quaj, ua cas yuav ruam luaj li, yus twb tu muaj yus ho tsis noj, es ho yuav quaj dab tsi, kav tsij noj. Thaum ntawd ces Pob Zeb niam kuj zoo siab qhov tias Pob Zeb txiv nkag siab thiab hlub Pob Zeb niam, tab sis ho zoo siab dhau ces ho tig quaj ib lwm thiab lauj. Muab kiag tus me qaib coj los dua kiag txhais me ncej puab yuav luag noj, kua muag teev yees ntws si rau ntawm kaum ncauj, noj ntshe yuav nqos kua muag tiag, tso plhuav cia. Ob peb ncia dab ob peb ncia dab, xav tias yuav noj ho xav tias kav liam. Yog li ntawd thiaj li tau txiav txim siab noj, tab sis ua cas muab tus qaib coj los dua rhe ob txhais me ncej puab yuav mus loj thiab zoo nkauj tag npaum li ntawd. Leej niam xav zoj tias, Ab, yawg thaub, wb lam noj ib tug xwb tso tseg ib tug tsam ib pliag ces tub thiab nyab nkawd twb mus tau ob hmo no lawm, hmo peb no lawm thiab tsam pliag nkawd los. Nkawd los peb thiaj li tau noj su, peb thiaj tau muaj su noj thiab thiaj li tau muab coj los txhoov ua hmo rau peb noj. Los Pob Zeb txiv tias, Koj niam, tej me nyuam ntawd tsis txhob tos li os, nyias yuav noj nyias mam nrhiav nyias. Yus nyob tav no twb tsis nrhiav yus noj, yuav mus quav ntsej dab tsi, nkim lub zog yug xwb, kav tsij noj tsis tseg li os. Tab sis Pob Zeb niam siab tsis kheev, Pob Zeb niam xav hais tias yog li ntawd noj kuj noj, tab sis Pob Zeb niam dua kiag ib tug ncej puab zoo zoo, qhwv kiag daim nplooj tsawb coj mus cia kiag rau pem txee. Tus ncej puab no tseg rau kuv tus me tub ntxawg, kuv tus me tub Pob Zeb los es yuav muab rau nws noj. Npaum no lauj, niam thiab txiv hlub me tub me nyuam, twb ua rau niam thiab txiv npaum li ntawd los luag yuav noj luag siab tsis khuv thiab. luag tseem yuav tseg kom tau ib qho rau yus thiab. Tsim nyog peb sawv daws yuav tau khuam xav thiab yuav tau hlub niam thiab hlub txiv, txhob ua li ntawd ntxiv lawm. Yog li ntawd, nkawd kuj tau muab noj ob tug qaib ntawd tag nrho tshuav tib sab ncej puab xwb. Thaum uas Pob Zeb nkawd los txog tsev thaum ntawd twb yog yuav tsaus ntuj lawm. Thaum Pob Zeb nkawd los txog ntua tsev ces Pob Zeb niam txawm pom dheev nkawd los ces Pob Zeb niam tias, Yawg thaub, tub thiab nyab nkawd los lawm. Pob Zeb txiv ces chim chim siab lauj, Pob Zeb txiv yeej tsis quav ntsej li. Thaum los nkag nplho rau hauv tsev ces nyab Pob Zeb haj cav hnov tsw lwj thiab, haj cav tias, Txiv thiab niam, neb nyob es yog ua li cas yuav mus tsw lwj luaj li? Yog neb ua li cas? Thaum ntawd ces Pob Zeb niam tseem pais muab kiag tus ncej puab qaib coj los cev kiag rau Pob Zeb tias, Me ntxawg, kuv tus me tub mus es koj txiv wb tua qaib noj, wb tseg tus ncej puab no rau tus me tub os, es muab dua rau koj noj. Pob Zeb tseem muab tus ncej puab qaib coj los noj vawv voos vawv voos. Pob Zeb txiv thiaj teb rau Pob Zeb tus nyab hais tias, Nyab, nyab, xyov neb mus lawm neb ua neb dab tsi li cas, muaj ib niag nas tsuag luaj nkaus caj npab tuag rau hauv neb lub txaj ntawm neb qab hauv ncoo, es miv los muab noj tag ib sab tshuav ib sab os. Tsw lwj ntxiag xwb, kuv twb mus xyuas los lawm, koj niam twb xauj los tsw lwj dhau, wb uv tsis tau, wb nqa tsis tau mus pov tseg. Yog tias neb hnov tsw lwj thiab no ces neb pab muab nqa mus pov tseg kom ntsuas tsw thiaj nyob tau lub tsev no. Ces tus nyab Pob Zeb twb tsis nco qab txog tias nws zais ib sab qaib rau hauv thiab. Tus nyab Pob Zeb tseem tias, Ntuj, cas yuav mus dag luaj li tej ntsej muag laus, ib tug nyuag nas xwb tsis leej tias miv yuav noj tsis tag, nws cia tsw lwj ntxiag. Nyab Pob Zeb thiaj nkag nplho mus xauj na, ntuj, sab qaib hnub i nkawd noj thaum tsaus ntuj, tseg tias tag kis sawv ntxov nkawd mus pem teb ces yuav nqa mus noj tshais pem teb no, ua cas yuav muab tso rau lub me phaj, muab hauv ncoo khwb rau pw ib hmo, es cia li sawv lawm tsis nco qab, tsw lwj ntxiag. Ces nyab Pob Zeb, Ntuj, zaum no ces niam thiab txiv pom kiag lawm, pom cov me pob txha qaib thiab pom sab me qaib ces ntshe niam thiab txiv yuav chim thiab tu siab heev. Ces tus me nyab ces tsis teb ib los li, maj mam nqa sab qaib thiab nqa cov pob txha ntawd sau coj mus pov tseg tag. Los yeej tsis los thov niam thiab txiv ib los, niam thiab txiv los yeej tsis hais ib los rau li thiab, tsum xwb thiab. Ces lub niag caij ntawd ces yog lub niag caij ua teb thiab lauj. Ces txog lub caij ua teb ces Pob Zeb txiv thiab Pob Zeb niam txawm tias, Me tub, nyab twb ib plab tas li no lawm, nyab mus tsis tau lawm ces koj nrog wb mus ua teb, es tsam hnub puav no nyab yuav los so ces koj ho yuav los nyob ces teb thiaj qig, wb thiaj ua qig. Hais li ntawd los Pob Zeb tsuas hais tib lo tias, Tej liaj tej teb ntawd na neb lob neb, neb ua neb na, tsis yog kuv ntiag tug na. Neb xav ua ntau neb yeej meem ua, neb xav ua tsawg neb yeej meem ua, kuv ces nyob tos noj xwb. Tsis tau yog kuv lub neej na, thaum twg kuv tawm tsev kuv muaj me tub me nyuam lawm kuv mam npaj kuv mam ua kuv na, poj niam wb mam ua wb rau wb tej me nyuam noj na, zaum no neb ua rau wb noj rau koj, tsam lwm hnub neb tuag lawm neb tsis tau ua rau wb noj. Hais cov lus khib khib niam thiab txiv li no xwb. Yog li ntawd, Pob Zeb txiv thiab Pob Zeb niam ces quaj quaj nyias quaj quaj nyias ces mus pem teb lawm xwb. Los tau ib nyuag ntu tom qab thaum uas nyab Pob Zeb los mus so, ub, txog caij lawm tiag tiag lauj, ib tag hmo mob plab heev heev yuav los so tiag tiag. Ces txawm cia li pais raws tau niam tais thiab yawm txiv, thov cov kwv tij lawv tawm tsau pais lub zos sab tod pais hais niam tais thiab yawm txiv, nyab Pob Zeb niam thiab txiv na. Tuaj txog ces tuaj saib ces, o, yuav los so tiag tiag, mob plab dhau lawm, quaj tshee tej niag zag xwb, ce hws tas ce hws tuaj xwb. Ces yog li ntawd ua li cas los rau lub sij hawm yuav luag pom kev ntawd, lub dej twb pluam kiag lawm lauj, dej twb nchuav nrov tsuag lawm. Ces tus me nyuam tsis tawm li lauj. Ua li cas los tus me nyuam tsis tawm li ces neeg zej zog tias, Ua tsis tawm li no tsam pliag cia li qhuav rau hauv ces nplaum hauv thiab ces haj yam nyuaj. Ces o, thov sawv daws tuaj saib lauj, neeg zej zog sawv daws tuaj saib ces tus twg tus tias yog zoo li no mas npam lawm xwb. Ua siab phem rau niam thiab txiv dhau, neb ob tug niam txiv neb phem dhau lawm. Neb khaum neb niam thiab neb txiv lawm na, neb tau thov mas yug laib koj, yog neb tsis thov mas yug tsis tau na, tus me nyuam no kawg tuag. Ces tus yawm txiv thiaj los nug cov neeg zej zog, ces neeg zej zog thiaj tias, Au, koj tus ntxhais los yuav tub pob zeb no mas thaum ntej yeej ua noj haus thiab, tab sis tub pob zeb muab txwv txwv tom qab no ces koj tus ntxhais cia li ua phem mus nkaus pob zeb ua rau niam thiab txiv ces ob tug pw ho ob tug laus mus ua noj, ob tug tub nyab pw xwb. Yog li ntawd mas ntshe khaum na. Ces npaj no ces pob zeb yawm txiv uas yog pob zeb txiv tus yawg cuas thiaj li los hais rau pob zeb txiv tias, Yawg cuas, phem zoo los yog koj me nyuam thiab kuv me nyuam. Tej me nyuam lawv tsis txawj ua neej, lawv tsis txawj sib hais, tsis txawj sib nthe, lawv tsis txawj hlub neb ob tug laus, lawv ho tau hais los puav siab neb, ho tau ua tej yam khib nkhaus dhau cai rau neb lawm. Los tam sim no yog neb tsis los mus phaum cov lus thiab hais ib lo lus zoo rau kom yug tau tus me nyuam, tus yuav tuag yog kuv tus ntxhais, kuv hlub heev. Txawm phem thiab zoo los kuv yuav hais kom kuv tus ntxhais thov neb, tsa ncauj thov neb tso neb pab hais ib co lus zoo pub rau kuv tus ntxhais kom yug kom tau tus me nyuam lauj. Ces yog li ntawd tus yawm txiv, pob zeb yawm txiv thiaj li mus kiag rau ntawm pob zeb tus poj niam hais tias, Me ntxhais, kuv ntuas koj los ua neej tsis yog los ua li no. Kuv tsis paub, yog kuv paub mas puag nram ntxov kuv yeej rho qws rau koj lawm. Neb ob tug no siab phem dhau neb npam thiaj yug tsis tau me nyuam li no. Kuv hais no na, vauv pob zeb tsis kam thov nws niam thiab nws txiv los puas chawj, tab sis koj yuav tau thov, rau qhov tus me nyuam nyob rau koj lub cev, yog koj tsis thov tus tuag yuav yog koj tsis yog vauv pob zeb os. Tam sim no koj yuav tau tsa ncauj tsa tes thov niam pog txiv yawg kom nkawd yaug kua kauv tes kua kauv taw rau koj haus mas koj thiaj yuav yug tau, seb koj yeem li cas xwb. No ces tus nyab pob zeb mloog ces mob dhau sab dhau zog tag dhau tshuav txoj sia tsis tu lawm xwb. Ces nyab pob zeb thiaj li tsa loo tes thov thiaj hu niam thiab txiv los nyob kiag ze ze rau ntawd thiaj hais rau niam pog txiv yawg tias, Thov lauj niam thiab txiv lauj, vim yawg tsis paub thiaj tau ua txhaum rau neb lawm. Lub hauv paus kuv yeej tsis ua rau neb tab sis neb tus tub txwv txwv kuv ces kuv thiaj li txawj ua, kuv thiaj li ua tab sis yeej tsis paub txoj kev khaum thiab npam es yuav zoo li no. Yog paub thaum ntxov ces yeej tsis ua, thov neb zam lub txim es thov neb los yaug kua kauv tes kua kauv taw kuv haus es daws kuv lub cev kom kuv tus me nyuam los txhob xiam kuv los txhob xiam. Dhau qhov no lawm tod kuv mam li los ua neb tug nyab zoo, txawm yog pob zeb tsis nrog peb ua noj ua haus los kuv mam nrog neb mus ua noj ua haus. Thov neb pab kuv kom kuv txhob tuag xwb. Yog li ntawd ces pob zeb niam thiab pob zeb txiv thiaj li los hais tau ib tag dej thiaj li los ntuas ib co lus rau thiab thiaj li muab nkawd plaub sab tes coj los mus ntxuav rau hauv tag, thiaj li muab tais dej rau tus nyab pob zeb nqos yog peb los xwb. Nyuam qhuav nqos peb los poob nthav hauv plab xwb nyuam qhuav muab lub phiab dej tso plhuav, ua cas tus me nyuam tawm plaws los txawm yog tib tug me ntxhais uas pham pham zoo ntxim hlub kawg nkaus li. Yog li ntawd thaum tau kiag tus me nyuam lawm ces niam pob zeb kuj muaj zog. Ces pob zeb ces saib zoj txoj kev npam kev khaum tshwm sim tiag tiag lauj. Ces pob zeb yeej tsis teb ib los li ces npaj no ces pob zeb yawm txiv thiaj li los hais tias, Vauv pob zeb, ua cas koj yuav kuv tus ntxhais los kuv tsis tau cob tsis tau txwv kom koj coj los nyob los pw, es koj yuav coj los txwv tsis zoo li no. Zeg no neb ob tug ntawm neb tau kev npam kev khaum, qhov no lawm tod yog neb tsis ua zoo tiag mas daws tsis laib neb lub txim na, xyov tseem yuav zoo li cas. Yog neb xav ua neeg nyob no ces kav tsij yeej meem ua kom zoo, hnub no lawm tod luag yug tau yus liab ntshav tsuas li koj pom kuv tus ntxhais yug tus me nyuam no lawm. Siv roj siv ntshav, siv txoj sia coj los mus pauv, tsim nyog neb yuav hlub niam thiab txiv. Yog neb zoo li neb, neb txhob xav tias neb nrog neb niam neb txiv nyob tsis taus es neb yuav los caum kuv. Ntshe yog kuv tsis paub xwb, yog kuv paub li no kuv yuav tsis yuav neb ib yam nkaus thiab. Txawm yog kuv muaj ib tug tub tug nyab es zoo li neb los kuv yeej yuav tsis tau. Qhia rau neb na, zoo neb txhob los caum kuv, caum kuv los kuv tsis yuav. Ces ob pob zeb ces tsa tsis tau taub hau ntsia rau saum yawm txiv lub ntsej muag li lauj. Yog ib tug niag me nyuam neeg 30 xyoo xwb tab sis cas lub siab yuav phem tag npaum li ntawd. Ces phoj lab teb ob peb los rau yawm txiv tias, Ua li ntawd yawm txiv, hnub no lawm tod mam li tsis ua lawm, mam txhob ua lawm. Tsuas teb tau li ntawd xwb thiab lauj. Yog li ntawd ces tom qab thaum nyab Pob Zeb twb los daws cev puv hli, tus me nyuam twb muaj yog yim lub hli, luag ntxhawv ntxhi txawj txawj noj ub noj no. Ces tus niam Pob Zeb thiaj li hais tias, Pob Zeb os Pob Zeb, koj txhob tub tub nkeeg lawm, tsis zoo li qub lawm. Koj yuav tau mus nrhiav nqaij rau wb ob niam tub noj thiab thiaj muaj zog me nyuam thiaj loj, me nyuam thiaj tau nqaij noj. Pom luag tej mus nrhiav nqaij los rau luag tej me nyuam noj mas coj tuaj mas kuv tus ntxhais mas nqhis tshaj plaws, thov li thov xwb. Es koj lam nqa rab nyuag hneev dhia tom ntug teb ces mus pw tom ntug teb, dhia tom ntug zos mus pw tom ntug zos, ib pliag tshaib plab rov los nrhiav su noj hauv tsev xwb. Yuav tau txhob ua li ntawd lawm, koj yuav tau mus nrhiav nqaij, koj tau mus cuab nas los rau peb tsev neeg noj thiab thiaj thooj teb xwm chaw. Yog koj tsis mus, koj cia wb niam tub yoo tshaib ntau ces kuv yuav tsis yuav koj na. Ces Pob Zeb tub tub nkeeg lawm, xav pes tseg los ob, nkees tag npaum no yuav mus cuab li cas? Tsis mus poj niam yuav tsis yuav lawm thiab tiag, yus tub nkeeg thiab yus phem dhau lawm. Yuav nrog poj niam mus raws neej tsa los neej tsa tsis yuav thiab, ib pliag ces poj niam yuav khiav thiab lauj. Pob Zeb thiaj li hais tias yog li ntawd Pob Zeb mam li mus. Ces twb tag kis pom kev sawv ntxov Pob Zeb ntim tau ib thooj su rau hauv lub hnab thiab ib taub dej nrog rau hnab khuam xub pwg pais. Pob Zeb tub nkeeg thiab lauj. Tub nkeeg ces txawm tsis hais tias mus cuab ntxiab thiab ho. Pob Zeb txawm cia li xav tias ab, laj cuab ntxiab dhau lawm ces mus lawm pem qab tsua. Mus pem qab tsua es mus txua cov nyuag kuam yej cov tsw tsiag ntawd tso, pais tsa cov niag qab pob zeb pem seb puas mag ntsooj mag cov nas tsuag ntawd xwb coj los ua noj xwb. Pem cuab ntxiab los laj laj cuab yoov tom tom li ces mus pem qab tsua xwb. Ces Pob Zeb txawm cuab tib ntxo rau pem qab tsua lawm lauj. Cuab tib ntxo rau pem ces ob hnub ntawd Pob Zeb kuj txawm mus txog ntxov thiab nyuam qhuav yog thaj tsam li 9 moos ntawd xwb. Ces Pob Zeb kuj tsis tso lub hnab thiab taub dej thiab thooj mov su cia, Pob Zeb kuj muab ntim rau hnab phais thiab cov nyuag kuam yej cov tsw tsiag tso rau hauv. Ces mus txog pem taw tsua ces nws txawm mus caws tsa cov lag zeb pua raws taw tsua ntawd caws ntag. Nyuam qhuav caws tau yog plaub rooj los tsib rooj ntawd xwb. Ces niag neeg tub tub nkeeg thiab plhom plhom moj thiab tsis zoo saib thiab lauj. Ces tsis zoo saib ces mus tsuj tau ib daim lag zeb xaub pem los ces muab nws sab kav hlaub tais rau ntawm teem rau ib lub ces daim pob zeb ho tsis yog daim zoo cas thiab los paub tab tom yog sab niag ua npoo pluav pluav ntse ntse los tib ntug nws sab kav hlaub sab xis ces tib teb ntawm qab pob hauv caug hauv txha ntsoog tag nrho ces Pob Zeb ces quaj ib hnub nkaus. Tab sis zoo hais tias muaj thooj su thiab taub dej ces nws kuj tau dej haus thiab tau thooj mov noj ntawd. Ces dawj tsis tau lub pob zeb lauj. Hnub ntawd cia li nyob thaum 9 moo 10 moo ntawd txog ntua tsaus ntuj ib hmo tag kis sawv ntxov. Ces kuj ho zoo, kuj txawm ho muaj lawv ib co niag neej tsa, cov niag kwv tij nyob hauv Pob Zeb lawv lub zos hauv kuj tuaj mus caws yej thiab. Ces yog ntawd los yog kuj tuaj ntxov thiab ces cia li tuaj pom Pob Zeb raug daim lag zeb ntawd muab tais kav hlaub tseg. Ces thaum nws tuaj txog ntua tom no Pob Zeb pom nws tuaj tod xwb ces Pob Zeb twb quaj nrov tsis nrov tom no thov pab lauj, Pob Zeb tais kav hlaub lawm, kav hlaub lov lawm. Ces tus kwv tij ntawd mam li dhia dhia mus txog ces mam pais txiav pas nyom daim Pob Zeb ntawd rua xoob ces Pob Zeb mam li maj mam thau nws sab ceg tawm ces tib sab dai viv vias txha ntsoog tas ces dai cov nyuj ncoom xwb lauj. Ces nws maj mam muab Pob Zeb ev los mus rau nram zos. Los txog nram zos ces lawv ua khawv koob tshuab ua tshuaj qhwv rau los tsis zoo tau ob hnub peb hnub. Pob Zeb ces nqa quav nqa zis xwb ces tus niam Pob Zeb ces dhuav dhau lawm. Ces tus niam Pob Zeb yeej xav tias tus Pob Zeb no ntshe yog khaum thiab npam xwb. Ces yog li ntawd ces ub, xab maim ntawd ces nyuam qhuav muaj hoo maum xwb thiab lauj. Ces thiaj li muab Pob Zeb xa tuaj mus rau nram tsev kho mob, coj tuaj mus kho rau nram hoo maum loj. Coj tuaj txog nrad ces ub, twb tau ntau hnub lawm, twb tau yog tsib hnub los rau hnub nkaus mas tuaj txog ces cov txha los ntsoog tag, cov hlab ntsha los lwj tag, sab ceg tsis tau tu tab sis twb lwj tas, yav hauv ces dub nciab lawm xwb. Ces thaj maum lawv cia li tias kho tsis laib txuas tsis laib lawm, nej tuaj lig dhau lawm, tuaj hnub ntawd los hmo ntawd tag kis ntawd xwb laib. Thaj tau npaum no hnub ces txuas tsis laib, cov nqaij lwj tas lawm na tsis txuas lawm ces kawg txiav pov tseg. Ces lawv cia li muab pob zeb txiav kiag ntawm qab pob hauv caug ntawd, ces cia li muab tau ib tug niag pas rau pob zeb khom rau ntawm qab qhov tsos ces maj mam nrig tus pas ntawd ncig rau ub rau no ces muab pob zeb xa los tsev ces thaum lawv txog tsev ces mob mob ces pob zeb ces nqa quav nqa zis tau muaj ib tog hli tau ib hlis nkaus mas zoo pob zeb mas maj mam nrig pas mus tso quav tso zis tau ces tus niam pob zeb dhuav dhau lawm. Tus niam pob zeb thiaj li tias, Pob zeb, pob zeb, txoj kev phem los raug kiag koj lawm, txoj kev npam los raug kiag koj lawm. Lub niag neej zoo li no xwb ces tej zaum kuv tsis yuav koj na. Nyob los ntshe koj yuav khwv tsis koob rau wb niam tub noj lawm ces kuv tus me ntxhais los kuv yuav coj mus. Kuv tsis yuav koj lawm, koj tu ceg lawm. Wb lub neej tseem hluas hluas es koj txawm siv zoo li ko ces kuv nrauj koj hnub no na. Xav tias ntshe poj niam lam hais xwb no, ua cas poj niam ci tu nra tsuag tsuag tu tej me nyuam cov khaub hlab khaub ncaws zoo zoo ua pob cia, es kiag me nyuam hais kiag rau niam pog txiv tias, Niam pog thiab txiv yawg, tsis hlub neb los vim yog pob zeb txwv kuv thiaj tsis hlub neb, thaum los txog kuv yeej hlub neb kawg. Kuv niam kuv txiv ntuas kuv los nrog nej nyob, kuv niam kuv txiv yeej ntuas los zoo zoo los hlub neb. Tab sis txoj kev npam kev khaum ntawm kuv ces kuv twb thov neb nyaj yuav dhau lawm, tab sis tshuav pob zeb ces zaum no raug pob zeb lawm, neb tsis zam rau pob zeb, pob zeb lov ceg lawm ces kuv tsis yuav pob zeb lawm thiab. Nyob los ntshe pob zeb yuav khwv tsis tau rau kuv noj ces kuv yuav nrauj pob zeb thiab kuv yuav coj kuv tus me ntxhais wb mus na. No ces niam pog txiv yawg pob zeb niam thiab txiv yeej tsis hais dab tsi, yeej tias, Me nyab, yeej yog li koj hais los, txoj kev phem yeej yog pob zeb yog tus ua xwb, yeej pom kawg. Hnub no nyaj nws txoj kev npam los raug rau nws ces sau tag nrho rau nws sab ceg ntawd pov tseg lawm ces nyaj lub neej yeej yuav zoo lawm thiab. Yog tias koj ua tau los koj tsij nyob, phem zoo los yog koj tus txiv, koj mus los ntshe luag yuav tsis hlub koj tus me nyuam na. Es koj tsij nrog pob zeb nyob, ho yog tias koj hais tias li cas los ntshe koj tsis nyob los wb tsis cheem thiab rau qhov pob zeb tawv dhau phem dhau lawm. Ces ob tus nyab hais kiag hais tias, Txiv thiab niam lauj, kuv tsis nyob ntxiv lawm. Kuv niam kuv txiv yog kuv nyob ces ntshe lawv yeej tsis vam kuv, ces kuv tseem vam kuv niam kuv txiv ces kuv yuav khiav mus, kuv tsis nrog pob zeb nyob lawm. Lub neej zoo no tseem tu ceg thiab ces kuv tsis yuav lawm ntag. Neb kav tsij tu pob zeb seb pob zeb ua li cas los xij pob zeb. Ces yog li ntawd ces tus nyab cia li khiav mus rau neej thiab tsav, cia pais thov lawv ua ntawv nrauj pob zeb ces pob zeb niam thiab txiv ces ntshe tau txoj kev phem kev npam li tus niam tais poj ntsuam hais tiag lauj, cia li tau ua pob zeb qhev tu pob zeb sab ceg ntawd. Pob zeb ua tsis tau noj ces tseem muab pob zeb txw haus yeeb kom sab ceg ntawd zoo ces pob zeb quav yeeb thiab lauj. Ces pob zeb cia los ua tus niag neeg quav yeeb, tsis muaj poj niam tsis muaj me nyuam, nrig rau tus pas rau ub rau no twb mus ua zog ua luag tej teb tsis tau, mus txiav taws pauv yeeb haus tsis tau ces pob zeb niam thiab pob zeb txiv thiaj li chim chim siab tias cas mus fiv ib zaug los tseem tau ib tug niag tub siab phem tub nkeeg, es tseem ho los mus tu ceg li no thiab es yuav laj yug txog hnub twg. Ces hais txog ntawm pob zeb lub neej ces pob zeb tus poj niam khiav lawm ces pob zeb cia li nyob ua ib tug neeg tsis muaj neej, ua ib tug neeg tu ceg nyob txom nyem ntsuav rau ub rau no. Ces tam sim no tsis paub tias tus pob zeb ntawd puas tseem muaj txoj sia nyob los tsis muaj lawm. Zaj neeg no muab tuaj ntawm ib tug phooj ywg, nws hais tias cov neeg tam sim no lawv tseem nyob rau thaj tsam ze ze rau peb lub nroog no xwb thiab ces yuav tsis muab lub npe coj los mus piav rau peb sawv daws mloog thiab lub zos ntawd tsis qhia rau sawv daws paub. Vam thiab cia siab tias tag nrho nej tsoom mloog txhua leej txhua tus nej yuav zam lub txim rau zaj neeg no rau qhov tias piav tsis meej tsis tseeb. Yog li ntawd tag nrho ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, kuv ua tsaug ntau ntau rau nej uas nej tseem muab nej lub me sij hawm yam tseem ceeb thiab muaj nuj nqis coj los caum mloog kuv piav zaj neeg no thaum pib txog rau thaum xaus thiab. Vam thiab cia siab hais tias nej mloog tag lawm, qhov tsim nyog kawm los yuav kawm, qhov tsim nyog tsis kawm yuav pov tseg los yuav pov tseg. Nyaj peb nyias twb loj loj nyias luaj li no lawm, yeej paub qhov phem qhov zoo lawm, ces tsuas yog muab coj los hais rau sawv daws mloog thiab ua kev paub rau tus tsis paub xwb, tus paub nyaj yeej yuav paub lawm thiab. Ces yog li ntawd kuv los ntsib nej li no xwb, sawv daws nyob zoo.